Gasa, itibiyang. Agyamanak, iti pa nang itulod mo kanyak dito'y balay, Jimmy. Awanan yaman na, Clara. Sumra ka nga rot, tagkape tayo pa. Into maminsan ton. Rabi ingaminan, kat adapay na patag-alakad ko. Kasta ka di? Sana balit na pumasyarak to manahan, no sa anak abisi. Sige, no kasta ti ko nam. Agan-anat ka, ha? Agyaman na ka. Teksan nak to, apaman ama kaawid ka. Ada akong friend. Apay nga itakalaeng, itay pa nga urayan na ka ni Max. Ay napasensya kan friend. Traffic nga min. Anya nga'y timbaga ni Max kan ka. Apay ka nasapsapulan na. Salsalud-sudan na no nalpas mo ti impaaramid na. Aywan, nalpasan. O di na sayaat. Mapan ka nga rodan iti office na. Amangan no agungat kanya. Mabalin ka di asi ka laangan timangtad ka dagito apapeles. Anya? Ay saan akasta ni Max, Clara? Ingkakit din. Sigurado ang maragsakan day dyan no makita na ka. Ay, si kakit dimat. Addan nobyo. No kasta, inaklon mo ni Jimmy? Pagsaritaan tanto ti may papan iti day taabanag. Inton lunch break, friend. Max. Ne, si kamot gayam, Clara. Umunag ka. Agyaman na. Nalpas ka din tin paramid ko king ka? Una, nalpasan, idi pa'y Lunes. Kita man no, stumat lang ang tinaramit ko. Tano saan, ulitak manan. No para kanya, kahit mabalinday to yan, Clara. Nasaya at ngarad no kasta. Ni, apay akas na ti parang kitam kanya. Saan nak nga ungtan? Si kakit di man. Awan met ti makagapo, tapno ungtan ka. Naawanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Mapanak to iti office mo, no addaman ti iparamid ko. Naka-order ako iti kanenta. Mabalinan arugyan tati ag istorya. Anya nga'y kumati istorya kan ka, friend. Di maipapan ka na kayo ka ni Jimmy. Kaano lang idinagdaton kan ka. Ita, inaklon mo? Wen atay ayatag. Kan may samot ng atawan nga agam-am mo kami. Wan matkit di sa dinong iti pagtrab-trabahuan na ita. Security guard ka no iti may sa fast food. Ay, ganon? Wan? Ay na, maragsa ka na kunay para kan ka, friend. Kalpasan ti mano atawan at damot laangan boyfriend mo. Ada ka di aramidam inton Sabado? Apay? Kasangay ti kabsat ko inton Sabado. Kayat ka nga imbitaran. Ay napasensya kan, friend. Ay, ada na patag-alakad mo? At the date me kini Jimmy. Ay, kasta. Sana bale, bumawi akto kan ka. Okay lang, maawatan ka. Agyaman na, Ivy. Itay pingagur-urayak dito'y park. Nga, diyak mat makita ni Jimmy. Di namot nga rod replyan dagiti text ko kan ko na. Ni Jimmy ti umawawan. Hello, Jimmy. Sa dino ti ayon mo? Adda akon dito'y park ang nagsaritaan ta. Pasensya kan, Tara. Ang imo saan na ka makaumay. Ada emergency di balay. Katnas kan nga agawid na kita. Kasta ka di? Agawid ka pa lang, ha? Pasensya ka, no pinagur-uray ka. Mabiit lang ang Jimmy. Ay, uod gayam. Awan ti signal iti probinsya. Iso asaan ka makontak. Ag-text sakto latakan kan, apaman na makasubliak dito lugar yo. Bye. Okay. Agan-anad ka nga rod. I love you. Ay, anyatar aramidom dito Kunak man no, da-date ko ni Jimmy. Ay, day tamad ti kunak, friend. Ngam saan anatuloy. Tada ka no emergency iti lugar da. Katnas kan nga agawin. Ay, aguray ka man. Nagsasangit ka. Ni, saan?
Iti niya aga pong agsangita. Ay, di ka naglibak. Amamu ka. Ay, kumpurme manin ti madmadlaw mo. Okay, aklaang. Ay, di ka naglibak. Amamukan. Kano ada parikot mo? Adaak lang ditoy. Nakasagana ak adungagkan ka. Si kakit di mat. Okay, aklaang kunakmat. Sure ka? Wan. Ay, mapantanga ro doon iti kusina. Tulungan nakman nga agluto, ha? Sige, friend. Lonisan. Ngamawan lang tamot ti text ni Jimmy kanya. Hoy, anya ti pampanunutan, Clara. Itay-pay, adi ka matagtagari. Kasanumat ngamin, friend. Lonisan. Ngamawan pa'y tinaawat ko at text ni Jimmy. Uray may sa awan. Amang ano awan signal da? Sa balit ang parparik na kanya. Di kag pampanunot iti negatibo, friend. Inton kuhan, maapektaran to man ti trabaho. Madanagan ak nga rod. Anya ti pagdanagam? Tsaka mo. Ay na, overthinker ka talaga. Saan ang nasayati kasta? Amang ano isupay ti pakaalam iti sakit mo. Tulungan ak, friend. Naskan amamwak ti pudno. Panagriknak kat aday limlimad ni Jimmy kanya. Lala, ibagam, no anya klase at tulong ti masapol mo. Tatang, rumarak labiit. Kunak man no day off mo ita. One day off ko. Ngamada na patag apagsaritaan mi itigayim ko. Agore ka. Nagsangsangit ka. Ni tatang mat. Tilamadmadlaw yun. Nada parikot ba o ibagam lakanyak? Tamang ano da maitulong ko anak kaw. Okay, akla ang tatang. Napuyatak lang amin. Iso ang kastoy tilangak. Ay, aginanaka mo ngamin na. Narigat no trabaho la ka na yun ti pampanunutan. Wan, tatang. Agawid akadagos. Apaman amalpas ti saritaan mi tigayim ko. Anya nga minti ko nang may bagam kanya. Nag-text ka din ni Jimmy? Ay, saan pa'y nga ron? Apay? Ay, ada kami na amuhak, friend. Ay, narita. Kwa, nabasa ti kabsat ko ti text mo kanyak may papan ka ni Jimmy. Kahit nadakamat na kanyak, Jimmy mo tinagan ti lalaki anang luko iti best friend na. Idida mo, impagarup ko nga amangan no sa bali Jimmy. Dayta ka di ti makagapo. No apay ana sa ludsod mo ti apelyedo ni Jimmy kanya. Yes, kat naamuak ati Jimmy anang luko iti best friend ti kabsat ko. Kaya ni Jimmy ang nubyom, kat ay may maysa. Ado pa'y ati naamuak maipapankan ko na. Ang amjak amo, no kasano nga ibagakan ka. Anya? Ay, Ti awanan pa inalalak. ay, friend, mabit lang yalaan ka iti danong mainumam. Uray nakbiit. Oh, kumusta ti Ricknam, friend? Okay lang, friend. Ay, madandanagan ka. Di napakadanagan. Kabalak ti bagit. Iso ano mabalin. Ibagam amin tinaamwam may papan iti da iti lalaki. Adda ka di pa'y sabali anobya na. When? Pangaasim ta ibagam kanyak no asino. Kwa, agnagan ka no iti Viola. Ibagam kanyak no tagaano da ita avyon. Ay, di mo man sayangan ti oras mo iti da iti lalaki. Ti kasayatan nga ramidem, makiwin nas was kakankwana. Saan lang nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sa maysa, no iso ti pakiasawa ay na, mga no sakit lang ti ulo ti itagnaken ka. Agyaman na tayo manugot ko nga kita ta dito'y park, ha? Pasensya ka na. Bay talamanin na ma-date ka, Clara. Maodi da ito yan, Jim. Anyat kahit masawan. Agbreak tan. Anya, di ka maawatan Break mo tanti bagbagam. Apay ka di. Ti ko nam ka di.
Kat jak amo ti may papan kada kayo kin ni Viola. Agpudno ka man kanyak, Jimmy. Tunggal agpakada ka kanyak nga agawid iti probinsyayo. Tunggal agpakada ka kanyak nga agawid ka iti probinsyayo. Pudno ka di nga iti probinsyayo ti pagaw-awidam. Pudno ka di nga awan ti signal iti lugaryo. Isu asaan ka makatext kanyak. Wano husto ti atap ko nga iti ayan ni Viola ti pagaw-awidam. Isu asaan mo amaramid ti agtext kanyak. Gaputa kaduam ni Viola. Sana po no dayta. Uray aglibak ka. Rumwartumat laang tipod no. Jack amo no, asino dayta Viola nga ibagbagam. Di nakulbutan, Jimmy. Sa anak nga ubing tapno uto-utuan na. Awanan ka itibain. Nukas to'y matlang ang tararamitan. Di kalatta ko man nagparparik na kanya. Isumat la gulo kan sakit tinakam laang ti isang bay mo itibiyag ko. Okay ka lang, Clara. Sigurado ka kadi akaba alam ti agtrabaho ita? One friend, ama muna. No imbagak akabailang ti agtrabaho. Talaga akabailang. Saan ko asayangan ti biyag ko iti babaero a lalaki? Kasta ka na yung ti ibagam kanyak. Ang madlaw mo't masaksaktan ka. Si kakit di mat. Okay ang laang. Naamiris ko ang husto ti naibagam kanyak. Rumbeng laang nga agyaman na. Tanaduktalak ti kinababaero ni Jimmy. Ngamin, no iso ti pakiasawaak. Amangan no sakit ti ulo laang ti ipaay na kanyak. Ay na, nasayaat mo't at naka-amiris kan, friend. Tay ko nada nga rod. Why choose to be an option when you can't be someone else priority? Pudno launay, friend. Napintasak mat, iti panagkunak. Wala. Saan ka maibagay ti Daiji at Jimmy? Ay, amok no asino ti maibagay kan ka. Mangrugi ka manin ako na. Katwan met. Ni Max ati maibagay kan ka, friend. Gwapo, nagagat, nasingpet. Kan kang ronaan ti amin, saan ababaero. Di ba? Uray no adu dagiti babae nga agpapapansin kan kwa nakit. Polos adi na idaginon dawayan. Anya ti ko na, Ivy? Ay, kwa? Ay, si kamot gaya, Max. Ay, tikayat ko asawan. Kwa? Noon nyaman tinangig mo, joke lang dayjay. Agang angawak laeng. Hoy, Clara. Ada ni Jimmy itirwar, kaya't nakakano ang makasarita. May sa atawanan tinapalabas sipod linukunak day ta lalaki. Ita, nagpuskul pa'y latirupa na ngagpakita kanyak. Napatag ka no ti ibagana. Ibagam abisi at. Awan ti panawan ko ang makisarita kan kwa na. Angam, ay, Awanan ti ngam-ngam, Ivy. Pangaasim ta papanawam day ta atao. Taging ka ita. Agburburak pa'y laang ti darak kan kwa na. kumusta kan, Clara? Anya tar aramidam dito office. Agsarita ta ko, ma. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. Iso ano mabalin? Di na kumangulwan. Urnusan ta ko mati relasyon ta. Awanan ti maurnos pa'y, Jimmy. Di mo namnamaan ang makisinubyanak pa'y kan ka. Kalpasan ti inaramid mo kanya. Ay, ayatan ka unay, Clara. Kat sapay la ko mata mapakawanak. Apay nga rod ang naaramid mo ti mangloko kanya. No talaga napatagakan ka. Kasta ka di ti mako na apanagayat. Nagbalbaliw akon. Pasensya kan. Ngam namin pinsan anapukaw ti panagayat ko kan ka. No awanan ti bagang, mabalin mo ti pumanaw. Unay kamatan, Ivy. Saan ka di nga imbagakan ka adi mo paspastre kan deja at Jimmy dito yung office?
Ay, napasensya kan Ipapilit na mo't ngamin ti kayat na. Ang talaga di mo mapakawan ti ex mo? Saan pa'y nga ita, Ivy? Talaga na sakit tinakam ko gapo iti naramid na. Ay, maawatan ka, friend. Talaga na sakit tinaramid na. Ang ti kanyak laang kat pakawanan mo? No aramidak ti kasta. Amangan no panunutan na akayat ko ti makisinobyan kan kuana. Ay na, saan aga po ta napakawan mo kat makisinublyan ka? Aramidem dayta, tapno maadaan ka iti peace of mind. Saan pa'y nga ita, friend? Addan to siguro, ngam saan pa'y nga ita. Ay, adakan ka dayta. Saan ka mababalaw no dayta ti desisyon kan kayat mo? Angan mo kasapulam ti tulong mo, nandetach lang ako. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag, isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.